واحد، اثنين، ثلاثة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن تبعه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والسمع والطاعة لعلكم تفلحون. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah, segala puja bagi Allah, di mana nyang ka lheueh neupeutrön rahmat dan nikmatnya kepada geutanyoe bersama sehingga ka bisa berhadir dalam majlis pengajian untuk geutanyoe beribadah dengan bentuk tabeuet tapelajari ilmu agama Allah. Salam berangkaikan salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabat beliau sekalian yang lôn tuan muliakan, gurée-gurée, teungku-teungku, umi-umi, seluruh hadirin hadirat yang ka berhadir untuk sama-sama geutanyoe tajak beuet nyang neufardukan oleh Allah Taala. Insya Allah dalam kesempatan malam nyoe, geutanyoe akan tabeuet kitab Nasaihul Ibad, nasihat-nasihat hamba, di mana di dalamnya berisi berbagai hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, perkataan para sahabat dan perkataan para ulama radhiyallahu anhum ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah yang kelima daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Hadis tersebut hadis mauquf. Diperselisihkan, yang menyampaikan bahwa hadisnya itu hadis marfu' yang sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disampaikan oleh Umar, diriwayatkan oleh beliau, "Laula iddi'aul ghaibi la syahidtu ala khamsi nafarin annahum ahlul jannah." Andai bukan karena takut aku dituduh sebagai orang yang mengaku-ngaku mengetahui perkara gaib, dak meukon ya lôn itudoh lé ureuëng bahwa ulôn tuan lôn mengaku ureuëng teupeue perkara gaib. Jadi peureulée geutanyoe ketahui bahwa nyang teupeue perkara gaib hanyalah Allah Taala. Yang kedua, ureuëng-ureuëng nyang neuizinkan oleh Allah, termasuk para nabi, termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perkara-perkara tertentu. Jadi neukheun oleh beliau, andai bukan karena khawatir itudoh lé ureuëng lôn, lôn mengaku lôn teupeue perkara gaib, maka sungguh lôn ék saksi na limong droe ureuëng nyang merupakan ureuëng tersebut penduduk syurga, asoe syurga. Pertama sekali adalah al-faqir sahibul iyal, ureuëng gasien nyang mempunyai tanggungan keluarga. Ureuëng nyan ureuëng gasien dan na keluarga di rumoh, artinya ureuëng nyan geumita rezeki haleue untuk geubri penghidupan kepada keluarganya. Sabar bak geumita rezeki haleue, hana geupeubuet perkara nyang hareuem, hana geucari rezeki dengan cara nyang hareuem, maka ureuëng tersebut adalah ahlul jannah, asoe syurga. Yang kedua, wal mar'atur radhi anha zaujuha. Asoe syurga nyang keudua adalah ureuëng inong nyang suami ridha kepadanya. Lakoe gobnyan ridha kepada gobnyan. Arti jih, nyoe sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang neupeugah lé Nabi, "Man matat mar'ah wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Soe mantong ureuëng inong nyang ketika gobnyan meulinggai, suami gobnyan ridha kepadanya, maka ureuëng inong tersebut akan memasuki syurga Allah. Wal mar'atul mutasaddiqatu bimahriha ala zaujiha. Nyang keulhée, ureuëng inong nyang geuseudeukah jeulamé keupada lakoe. Nyoe jeuet jeulamé, jeuet jeunamé, jeuet mahar. Lhée macam. Kadang-kadang geutanyoe bak akad ijab kabul di KUA kah? Geukheun jeunamé, kon jeunamé, jeulamé lé kah? Kon jeulamé, jeunamé. Jadi saban. Nyang keusekian adalah ureuëng inong nyang geuseudeukah jeulamé keu lakoe. Apalagi biasanya bak ureuëng nyang barô meuudeb-udeb. Nyoe le that nyang teujadi, ureuëng inong geuseudeukah jeulamé keupada lakoe gobnyan untuk geumeuudeb. Ya, maka itu adalah teumasok penghuni syurga Allah Taala. Meunyoe geupeu-utang na payah bayeue? Payah. Meunyoe geumeuseudeukah hana payah, hana payah bayeue. Nyang carông-carông uroe agam. Gét-gét akai ureuëng inong. Ya. Wasy-syakhsur radhi anhu abwah. Dan nyang keupeuet, ureuëng nyang meurupakan asoe syurga, itu adalah sidroe ureuëng nyang ureuëng syik gobnyan bandua ridha keupada gobnyan. Meulinggai geutanyoe atau meulinggai ureuëng syik, kondisi ureuëng syik ridha keupada geutanyoe, nyan asoe syurga. Ka geutanyoe nyang mantong na ureuëng syik, tausahakan kiban cara beuridha ureuëng syik keupada geutanyoe, maka geutanyoe meunjadi peunghuni syurga Allah. Ka meulinggai paki, beu le doa, beu le tabaca samadiyah, maka nan geutanyoe nyang kadang meutuléh sibagai ureuëng durhaka neubalek oleh Allah meunjadi ureuëng nyang berbakti, nyang juga asoe syurga. Wat taib minadz dzambi, nyang keulimong, ureuëng taubat daripada desya. Na desya geutaubat, maka itu adalah penghuni syurga Allah Taala. Diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, geukheun lé Nabi, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Ureuëng nyang taubat dari desya lagée hana desya sama sekali. Dalam hadis nyang laén, ureuëng nyang taubat daripada desya, lheueh nyan meulinggai, hana geuteumé peubuet desya laén, nyan tamong syurga hana hisab. Tamong syurga hana sweeping, hana pemeriksaan dari malaikat. Diriwayatkan juga daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap anak Adam itu pendosa, sebaik-baik pendosa adalah orang yang bertaubat. Ya, geutanyoe mandum dosa. Ya. Kadang hana dosa lahé, na dosa batin. Maka sebaik-baik ureuëng nyang pendosa itu adalah bertaubat. Maka tapeubiasakan istighfar. Diriwayatkan juga daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, bék tuwoe meuseulaweuet, Allah Subhanahu wa Ta'ala afrahu bitaubatit taib minadh dham'atil warid. Allah Subhanahu wa Ta'ala leubeh bahagia kepada taubatnya ureuëng nyang bertaubat, leubeh bahagia daripada minuman nyang dingin. Arti jih, biasa manusia menyukai minuman dingin. Ridha Allah, seunang Allah kepada ureuëng nyang taubat leubeh daripada ridha, seunang geutanyoe kepada ié leupie, ié dingin. Wa minal aqimil walid, dan leubeh ridha, leubeh bahagia Allah, leubeh ridha Allah, nyang bahagia di sinoe adalah ridha. Leubeh ridha Allah melebihi daripada sidroe ureuëng nyang hana aneuëk miet, tiba-tiba na aneuëk miet. Nyan ban ridha, seunang Allah Taala kepada ureuëng nyang bertaubat. Wa minadh dhallil wajid, dan leubeh ridha Allah daripada sidroe ureuëng nyang tersesat lalu geutuho rot Allah. Faman taba ilallahi taubatan nasuha, ansallahu hafidhaihi wa jawarihahu wa buqa'il ardi kullaha khatayahu wa dzunubah. Nyoe nyang luar biasa, Mi dan Abu nyang dimuliakan. Neupeugah lé Nabi, soe mantong nyang taubat kepada Allah sebagai taubatan nasuha, ya, taubat nasuha, taubat nyang beutôi-beutôi, maka Allah neupeulupa malaikat hafazah. Soe malaikat hafazah? Dua droe malaikat hafazah. Malaikat nyang meutuléh catatan manusia. Nyan uroe kiamat, tuwoe geuh lé ureuëng tersebut, lé malaikat bandua droe nyan, geupeutuwoe sehingga hana roh geutuléh desya geutanyoe. Mi dan Abu, dalam hadis Nabi, geutanyoe tamaksiet umat Islam, umat Nabi Muhammad. Geutamaksiet uroe, nyoe hana tuléh desya laju. Tamaksiet uroe, hana tuléh desya laju. Pajan tuléh? Watée malam. Keupeue hana tuléh laju? Na tataubat. Meunyoe na tataubat, neupeutuwoe lé Allah dua droe malaikat nyan sehingga hana tatuléh desya geutanyoe. Baik. Segala maksiat. Seluruh maksiat. Asai ka tapeubuet maksiat lalu tataubat, malaikat hafazah nyan neupeutuwoe lé Allah hana roh geutuléh desya geutanyoe. Seluruh maksiat, desya ubit atau desya rayeuk. Ya. Berbuat dosa, kadang-kadang hana meurumpok malam, kadang-kadang ka meuninggai. Ya. Na teucatat. Nyan ka teucatat. Meuseu hana tataubat. Karena ka lheueh peubuet. Ka lheueh peubuet desya, tanyoe ka meuninggai. Ya, artinya tetap tuléh. Pakon Allah hana neutuléh laju, hana bri tuléh laju bak malaikat. Neubri keuseumpatan taubat. Lé geutanyoe hana lé taubat, kenapa kon? Ka meuninggai. Nyang artinya berarti bunoe tertulis. Hana keuringanan sekalipun ka meuninggai. Wa jawarihahu, dan neupeutuwoe lé Allah anggota badan. Kiban makna neupeutuwoe anggota badan? Anggota badan tanyoe singoh hanjeuet ék saksi ateueh desya nyang tapeubuet. Karena dalam berbagai firman Allah Ta'ala bahwa yang menjadi saksi watée tapeubuet saboh maksiat uroe kiamat kan seluruh anggota badan, alat nyang tapakai, bumoe, malaikat. Wa buqa'il ardi, dan tanoh tempat geutanyoe berpijak tapeubuet maksiat nyan juga neupeutuwoe oleh Allah. Arti peue, hanjeuet iék saksi untuk memberatkan geutanyoe uroe kiamat. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahwa manusia nyoe memang suka berbantah-bantah, termasuk singoh uroe kiamat. Watée Allah menghadirkan saksi dari tanoh, dari malaikat, pura meudawa lé geutanyoe, "Ya Allah, secara hukum, secara hukum di dunia, hanjeuet neulantik sidroe saksi nyang saksi tersebut kon bagian daripada lôn, tidak membela saya, bukan bagian daripada saya." Bumoe ata droeneuh. Nyan kayée lôn mat, nyan lôn ceumeucue dan sebagainya, itu ata droeneuh, ya Allah. Oh, ka jeuet meunyoe meunan. Pura neujadikan oleh Allah Taala, geuyue ék saksi bak anggota badan, kecuali mulut. Mandum ék saksi, beudôh jaroe. Ka jeuet kon dari lôn, oh, dari anggota badan gata. Ci ék saksi jaroe, peugah haba jaroe. Peugah haba gaki, peugah haba mata, dan sebagainya. Sehingga geutanyoe terdiam. Nyang taneuk peugah nyan ban jahé manusia ngon Allah Taala, itu jeuet. Itu jeuet meudawa. Naudzubillah. Wal maqalah as-sadisah. Maqalah yang keenam daripada Utsman radhiyallahu anhu, "Khamsun hunna alamatul muttaqin." Na limong peukara nyang jeuet keu tanda ureuëng bertakwa. Nyoe nyang peureulée geutanyoe pelajari bersama, meunyoe bunoe ipeue nyang disampaikan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dalam pemahaman Ahlussunnah, soe mulia Umar dengan Utsman? Soe mulia? Soe mulia? Umar. Soe mulia Utsman dengan Ali? Utsman. Soe mulia Abu Bakar dengan Umar? Abu Bakar. Jadi dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mandum disampaikan bahwa dalam kitab Tuhfatul Murid disampaikan bahwa tingkatan sahabat Nabi yang paling mulia dimulai dari Abu Bakar, yang kedua Umar, yang keulhée Utsman, yang keulhée, yang keupeuet baru Ali. Ilée nyan sahabat mubasysyirina bil jannah, sahabat yang dijanjikan surga selain peuet bunoe. Ilée nyan sahabat-sahabat yang lain termasuk ahli Badar. Ahli Badar, ureuëng nyang ikot lam prang Badar 300 droe, ya. Ilée nyan baru ureuëng sahabat-sahabat Nabi nyang tamong Islam ketika di Mekah. Baru sahabat-sahabat Nabi nyang tamong Islam ketika ditaklukkannya Mekah. Nah, maka jih sahabat Nabi nyang tamong Islam sebelum futuhat Mekah, lheueh futuh Mekah, lheueh geukuasai Mekah berbeda. Leubeh mulia sahabat Nabi nyang tamong Islam sebelum geutaklukan Mekah. Kenapa? Nabi masih terasing, masih leumoh, masih kalah. Limong peukara neupeugah oleh Utsman bin Affan radhiyallahu anhu tanda ureuëng muttaqin. Neukheun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe mi dan abu, kesempatan lagée tanyoe tabaca hadis-hadis nyoe adalah tapeuleu seulaweuet kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Lan yablughal abdu an yakuna minal muttaqin hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihil ba'su." Sidroe hamba tidak akan mencapai derajat ureuëng muttaqin. Han trok geutanyoe derajat ureuëng muttaqin. Ureuëng muttaqin nyan soe? Ureuëng nyang geukheun ureuëng takwa kepada Allah Taala. Han trok derajat ureuëng muttaqin geutanyoe, sehingga takubah segala sesuatu nyang jeuet tapeubuet hanya untuk tajaga bék roh tapeubuet lam buet nyang tidak disukai oleh Allah Taala. Atra nyan jeuet tapeubuet, hana tapeubuet keupeue tujuan? Bék meuhue kepada buet nyang tidak dibolehkan. Yang pertama, alla yujalisa illa man yuslihu dina ma'ahu, wa yaghlibul farja wal lisana, bahwa ia itu tidak memujalasah. Mujalasah nyoe han geubi meungon. Han geuhana jimeungon keucuali deungon ureuëng nyang ék jipeujroh agama geutanyoe watée taduek ngon ureuëng nyan. Nyan barô trok deurajat muttaqin. Meunyoe takira-kira tameungon ngon ureuëng teuseubut beurani geutanyoe tapeubuet maksiet, nyan han meurumpok deurajat muttaqin. Barô geukheun geutanyoe trok deurajat muttaqin, óh tameungon ngon sidroe ureuëng, tapiléh ngon nyang ngon nyan iba geutanyoe keupada dekat deungon Allah Taala. Nyan barô tarumpok deurajat muttaqin. Wa yaghlibul farja wal lisana, dan ék jikuasai keumaluannya, harga dirinya dan lisannya, ék jaga tutoe, nyan barô meurumpok deurajat muttaqin. Meunyoe nyoe mujalasah mi dan abu, dua makna. Makna yang pertama adalah meungon akrab. Makna yang kedua adalah mujalasah nyoe taduek sering. Mujalasah tameuduek-duek. Jadi meunyoe peureulée lé geutanyoe nak mudah tarumpok jeuet sibagai hamba Allah nyang taat, geuyue piléh ngon. Bék sampai tameungon-ngon deungon sidroe ureuëng nyang ipeubeurani tanyoe peubuet maksiet. Nyan payah piléh mi dan abu. La tas'alil mar'a an dinih, fandur khalilah. Innal mar'a ala dini khalilih. Hana payah tanyoe kiban agama akhlak sidroe ureuëng. Geuyue ngieng mantong soe ngon gobnyan. Meunyoe ngon akrab gobnyan adalah ureuëng gét, maka ureuëng nyan. Karena apa kon? Ar-ruh junudun musyayyadah, na peugah lam hadis Nabi. Roh manusia nyoe, jiwa manusia, jih lagée teuntra, lagée teuntra. Meunyoe saban tabiat, rapat. Meunyoe hana saban tabiat, meujiôh-jiôh. Ha, kan? Nyan lagée geutanyoe saboh nomor, nyang na keuh nyan saboh nomor. Nyang keuh nyan hina teubiet basa saboh nomor. Nyan saboh nomor dua. Berarti memang nyoe meunan. Karena saboh nomor lé geutanyoe dekat. Meunyoe hana saboh nomor, beungkaji jiôh. Tameungon ngon ureuëng nyang salah, nyang toe keupada keumaksiatan, geuyue kalon. Meunyoe ngon tameungon ngon gobnyan ék tahu gobnyan, nyan sunat meungon. Tapi seubaliknya, meunyoe tameungon gobnyan jipasoe tanyoe lam keulompok nyan, nyan makruh meungon, bahkan hareuem. Wasani, nyang pertama, Mi dan Abu, nyoe sangat penting. Ulôn tuan sendiri pun terkejut tu watée tabaca penjelasan ulama nyang lagée nyoe rupa daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, idza asabahu syai'un 'azimun minad dunya yarahu wabalan. Sidroe hamba Allah tanda ureuëng nyan muttaqin. Meunyoe na sifeuet nyan bak gobnyan, nyan ka toe menjadi hamba Allah nyang taat. Apabila geureumpok sesuatu daripada dunia, nyan gobnyan geulihat kepada dunia tersebut adalah syiddah li su'il akibah. Geukhawatirkan nyan penyebab keubinasaan. Kaya, meurumpok saboh pangkat, langsung geucurigai lam até. Kadang-kadang ngon nyan sesat geutanyoe. Meurumpok saboh jabatan, meurumpok saboh harta benda, meurumpok saboh keuseumpatan nyang sifatnya duniawi lah. Langsung geuwaspadai droe, geutakot-takot nyan seubab ceulaka. Nyan man ureuëng beutakwa. Nyan lagée keujadian Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Lagée keujadian Abu Bakar radhiyallahu anhu. Watée ék neutaklukkan Persia oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, geupuwoe pakaian, geupuwoe harta benda luar biasa, baik dari pakaian dan sebagainya, istana Kisra Persia nyang luar biasa kaya that-that. Di sahabat Nabi nyang laén teukhém-khém mandum. Na sidroe sahabat, nyang sahabat tersebut pernah neukheun lé Nabi jameun. Meunyoe gata panyang umu, neukheun lé Nabi jameun, gata akan tateumé sôk bajée Raja Kisra, Raja Persia. Teukhém ureuëng tersebut, watée gohlom geutamong Islam, watée phon geutamong Islam. Dudoe watée ka meuninggai Nabi, neusôk lé Nabi Abu Bakar, kemudian Umar. Watée masa Umar, hancurlah, talulah kerajaan Persia, sehingga termasuk bajée Raja Persia tersebut dirampas oleh umat Islam. Maka bajée nyan geuyue sôk lé Umar bin Khattab bak ureuëng bunoe. Lheueh geupeusôk, geuyue jak, "Ci jak, ci jak." Lheueh geusôk keupiah raja, bajée raja, bajée mu, geuyue jak lé Umar bin Khattab. Neukheun lé Umar bin Khattab, "Na teuingat lé gata jameun neukheun lé Nabi, meunyoe gata panyang umu singoh akan tateumé sôk bajée Raja Persia." Nyan ka tateumé sôk, baru sadaqallah wa sadaqa rasuluh. Beutôi haba Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sahabat nyan lheueh geusôk, kheun lé Umar, "Ka jeuet sôk." "Eh, Nabi ka geulông nyoe." Keu nyan ka geusôk nyan, ha. Na peuleueh-peuleueh lé. Ya, aku ingin sampaikan. Lheueh meurumpok harta benda nyang lagée nyan luar biasa banyak, di para sahabat Nabi laén sedang berbahagia, sedang teukhém-khém, di Umar bin Khattab musôk-musôk, baru teuklik musôk-musôk. Neukheun lé para sahabat, "Ya Umar, bukankah hari ini hari bahagia? Uroe geutanyoe meunang, pakon droeneuh berduka?" Neukheun lé Umar bin Khattab, "Lôn khawatirkan bahwa meunyoe umat singoh kai meurupah-rupah masalah harta, pangkat dan jabatan, hinan kheueh punca keuceulakaan, keubinasaan geutanyoe." Maka neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, han teujadi kiamat sigohlom umat nyoe kaya mandum, sehingga hana ureuëng nyang teurimong cakeuh. Jadi bak masa tersebut, Nabi hana neukhawatirkan dalam hadisnya, hana neukhawatirkan umat nyoe dilanda dengan kemiskinan. Nyang neukhawatirkan lé Nabi, umat nyoe dilanda dengan kekayaan, meureumpok kekayaan yang melimpah ruah, dengan kekayaan tersebut menjauhkan mereka dari Allah Ta'ala. Kami dan Abu yang dimuliakan oleh Allah, makanya wajar neukheun tanda ureuëng muttaqin nyang keudua, geutanyoe peurasa bak diri geutanyoe maséng-maséng, meunyoe gohlom na tapeucuba beuna. Meureumpok saboh nikmat dunia, pangkat, harta, aneuëk dan sebagainya, nyan beutakhawatirkan menjadi sebab keubinasaan, rusak iman, rusak amal, rusak akhirat geutanyoe. Karena pakon, meunyoe han ék takelola, rusak geutanyoe. Ya, neubri lé Allah harta benda, neubri lé Allah aneuëk. Nyan mandum bisa ihue geutanyoe kepada neraka. Maka hati-hati, waspada lé geutanyoe. Maka jih watée lé geutanyoe takalon hamba-hamba Allah nyang laén kaya, hamba Allah nyang laén udeb seunang lah dan sebagainya, geutanyoe bék merasa kecil hati. Karena pakon? Kadang atra nyan hana gét keu gobnyan. Kaya nyan hana gét keu gobnyan. Tapi karena neubri lé Allah, peue sabab neubri lé Allah, bisa-bisa nyan menjadi penyebab daripada kecelakaan atau kebinasaan sidroe. Geutanyoe hana neubri, kadang meunyoe neubri rusak, rusak akhirat. Maka lé geutanyoe, peue nyang ka neubri lé Allah beuna sifeuet qanaah. Peue sifeuet qanaah? Sifeuet meurasa sép peue nyang neubri lé Allah. Dan tayakini nyang neubri lé Allah kepada geutanyoe nyang merupakan takdirnya, nyan ka cocok that bagi geutanyoe. Cit nomor droe lé geutanyoe. Kaji kadang-kadang neubri kaya lé Allah jeuet keu Karun geutanyoe, neubri pangkat jeuet keu Fir'aun dan sebagainya. "Idza asabahu syai'un qalilun minad din, ightamma dzalik." Nyan tanda ureuëng nyang muttaqin nyang keulhée. Tameulakée beuna bak geutanyoe. Apabila meureumpok bacut mantong urusan akhirat, geuteumé seumbahyang dua boh rakaat mantong. Bak uroe nyan geuteumé baca Al-Quran saboh huruf, saboh kalimat, saboh ayat. Bak uroe nyan geuteumé meuseudeukah, bak uroe nyan geuteumé ucapkan subhanallah, teukeujot keudroe geukheun alhamdulillah, subhanallah, dan peue mantong nyang sifeuet jih akhirat, bék ôk mantong. Ightamma dzalika, ai i'taqada anna dzalika ribhun 'adzim. Geuanggap lé gobnyan nyan ka laba that. Ya. Geuteumé ibadah bék ôk mantong, geuteumé duek lam masjid tiba-tiba, miseue teungoh geuduek-duek di rumoh tiba-tiba ihôi lé ureuëng masjid, "Teungku, taduek di masjid that na peureulée." Hak geujak masjid. Geuteumé duek lam masjid, lam masjid tersebut roh geuniet iktikaf atau geuék lam masjid geuseumbahyang dua boh rakaat. Nyang beurukon hantom geupeubuet seumbahyang dua boh rakaat nyan. Hantom geujak masjid secara sadar, tiba-tiba karena na satu keperluan geujak masjid, seumbahyang dua boh rakaat sunat masjid, geuduek lam masjid geuniet iktikaf, bék rugoe duek. Lalu meurasa bak badan, "Oh, alhamdulillah, ya Allah, cukup laba lôn uroe nyoe meuteumé iktikaf dalam nyan," geutanyoe. Nyan beuna perasaan nyan geutanyoe, Bu. Karena pakon? Nyan adalah tanda ureuëng bertakwa. Trok ureuëng mita seudeukah bak geutanyoe, na meulhée droe siuroe nyan, tajok, tajok, tajok. Teuingat dudoe. Nyan meunyoe sadar teuh arti jih, meunyoe tajak seutôt ureuëng mita seudeukah hana teumé, hana bubuet nyan. Tiba-tiba Allah yue jak ureuëng mita seudeukah, trok bak geutanyoe roh tajok. Nyan beutaitikeuet bahwa sesungguhnya nyan laba geutanyoe. Beutaitikeuet nyan adalah keberuntungan. Nah, bék taanggap nyan musibah, lhée droe ka tameuseudeukah ureuëng nyoe. Beuna. Peue cit nyan adalah laba geutanyoe. Karena pakon? Ka na kesempatan mita seudeukah, tabi kepada ureuëng nyang mita seudeukah. Nyan tanda nyang bertakwa, Mi dan Abu. Oh, tangieng, meureumpok keberuntungan dunia, hati-hati waspada geutanyoe, takot-takot nyan adalah sebab binasa akhirat. Meunyoe meureumpok saboh keberuntungan akhirat walau ubit, nyan taanggap saboh laba paleng rayeuk. Nyan meunan cara. Kemudian, nyang keupeuet, "La yamla batnuhu minal halali khaufan min ay yukhalitahu haram." Tidak dipenuhi perutnya itu daripada halal hanya karena takut bercampur dengan haram. Nya. Atra nyan haleue, tapi han geuteujeuet pajoh karena pakon? Ya keupada na hareuem. Nyan lagée huköm lé geutanyoe tamuamalah, taberinteraksi dengan sidroe ureuëng nyang na bak gobnyan harta hareuem dan harta Haleue. Huköm cok harta haleue gobnyan jeuet, seulama yakin nyang tapajoh nyan harta haleue. Meunyoe hana jeulaih, kadang bak gobnyan na haleue, na hareuem. Tacok sesuatu daripada gobnyan, nyan huköm jih syubhat. Meunyoe Imam Ghazali, meunyoe bak sidroe ureuëng le harta hareuem bak gobnyan, juga na harta hareuem, maka na harta hareuem bak gobnyan dan leubeh le daripada harta haleue, maka huköm cok jih hareuem cit, nyan Imam Ghazali. Keupeue? Nyoe ureuëng awak. Nah, bék roh meupajoh tanpa sadar peukara hareuem. Jadi lé geutanyoe, meunyoe jeuet peusiblah nyang sifeuet jih adalah syubhat ka brat-brat that nyan peusiblah. Karena apa? Khawatirkan hareuem. Kecuali memang syubhat secara umum. Mandum syubhat kan? Peue jinoe nyang hana syubhat? Nyoe, iya nyoe syubhat. Syubhat rana kiban cara diolah. Iya nyoe syubhat, kiban cara diolah dan sebagai jih, kiban cara ireumpok idéh kelola dan sebagai jih. Peue pura-pura iboh kan syubhat mandum. Nyang hana syubhat pura neupeugah lé ulama, ié krueng tacok ngon jaroe bék ngon gayong. Keu nyan sagai nyang hana syubhat kan? Ya, jadi ho hana ho geutele jinoe keunong syubhat mandum. Cuma tajaga syubhat bék brat that. Na syubhat ukuran ringan, pertengahan, na ukuran nyang paling brat. Nyang geuyue peujiôh ukuran paling brat. Bék geutanyoe meunoe teuk. Karena saleh that-that tapi saleh hana iéleumé, ma hana pajoh jua nyang kheun syubhat hana pajoh jua. Teuh hana pajoh teumasok ié jua hana jieb. Nyang jieb ié krueng kan? Ha, han geubi. Bak peupisah, bak jaga syubhat, gara-gara jaga syubhat tersebut han ék tapeubuet keuwajéban, salah cit. Nyoe han kujieb ié barangkaho lôn, nyang lôn jieb ié krueng sagai. Gara-gara tajieb ié krueng sakét pruet, hana teumé seumayang, salah cit. Jadi nyang geuyue peubuet syubhat memang kana di berbagai tempat, di berbagai watée. Jadi nyang geuyue peujiôh adalah syubhat nyang leubeh brat syubhat daripada nyang leubeh brat syubhat jih, nyang toe kepada hareuem. Meunyoe laén mandum syubhat. Nah, Mi dan Abu yang dimuliakan oleh Allah. Nyoe nyang geuyue dalam agama. Jadi sama dengan tanda ureuëng muttaqin nyang keupeuet, meunyoe na sifeuet nyoe, insya Allah geutanyoe jeuet kepada ureuëng muttaqin dan tausahakan beuna supaya nyoe tanda ureuëng muttaqin dan cara nak jeuet kepada ureuëng muttaqin, kon tanda-tanda mantong kok. Meunyoe tanda-tanda mantong sang-sang meunoe untuk muphom, tangieng-ngieng gob keudroe teuh. Na tanda muttaqin bak nyan peue na? Satu, na peue na? Dua, ka meunan. Juga tanyoe tapeuna keupeue tujuan nak geutanyoe jeuet keu ureuëng bertakwa nyang neupujoe oleh Allah dalam Al-Quran. Yaitu tajaga makanan haleue nyang takhawatirkan bak makanan haleue nyan na atra hareuem. Nyan le that-that Mi dan Abu yang dimuliakan oleh Allah. Man Nabi na lagée neupajoh ruti nyang dimasyhurkan pada masa tersebut dipeugét daripada leumak bui keunan hadis. Nabi pernah neupajoh ruti nyang masyhur bak masa nyan, ruti nyan neupeugét dari leumak bui. Nyan peue jawaban jih? Dua boh jawaban lam agama. Nyang pertama, Nabi neuteupeue secara hakikat bahwa nyan kon dari leumak bui. Nabi kan neuteupeue atra gaib, diizinkan oleh Allah. Satu. Nyang kedua, Nabi neujelaskan hukum. Peue neujelaskan hukum bahwa saboh benda nyang sifeuet jih syubhat jeuet mat bak dasar benda tersebut, yaitu dasar peue kueh bunoe? Ha? Haleue. Bék bacut-bacut lé geutanyoe puwoe ihtiyat mandum salah cit nyan. Jadi dua boh sebab, Nabi neupajoh kueh nyang masyhur pada masa tersebut terbuat dari lemak babi. Geutanyoe lagée vaksin-vaksin baroesa bagi. Vaksin baroesa lah. Na nyang peugah daripada peue nyan? Enzim babi, na nyang kon, na nyang nyoe, nyang kon. Nyang pertama, jeuet tapeulaku. Peue sebab? Sebab nyang pertama adalah atra nyan mantong khilafiyah antara pakar, na nyang peugah nyoe, na nyang peugah kon, ka saboh. Nyang kedua, faktor darurat. Darurat nyan, terak na kira darurat. Darurat na meucéh maté. Hanjeuet takeureuja meunyoe hana vaksin nyan, nyan ka kira darurat. Hanjeuet jak saho, nyan ka kira darurat. Ka jeuet peulaku. Ya, teukeudi taneuk peulaku. Ya, teukeudi taneuk suntik ka jeuet hana masalah. Na lôn deungoe, buet barô lôn deungoe. Ureuëng ék haji, yue vaksin peue meningitis? Ha, yue vaksin. Han geutem. Karena han geutem bak asrama haji, han geutem Wuhan, karena baka nyoe kadang-kadang terbuat dari bui dan sebagainya. Icok ju koper, ijok bak icok koper. Berarti bék neujak, neuwoe gampông deh. Oh, ka bék, bék, bék. Ka keu jadi. Keuneuk peugah peue? Nyan tingkat nyan nyang hana tertib. Ka hanjeuet peulaku buet. Jadi, geukheun darurat, kon sabe-sabe beumaté teuh meunyoe hana tapeubuet nyan. Keu meunan. Hanjeuet tagrak sapeue meunyoe hana atra nyan, nyan ka kira darurat. Mai tanyoe meunoe cit, bék bacut-bacut darurat lé. Hatta ka meukaleueng darurat. Silakan. Pasti enzim. Ya. Ha, dia kan terpaksa gara-gara darurat. Ya. Jeuet. Hukum ni bagaimana hukum? Nyang keu saboh, andai atra nyan ragu-ragu, maka jeuet tapeubuet karena atra nyan gohlom pasti atra hareuh ka saboh. Ka pasti meuteumé rot darurat jih, jeuet cit ka darurat. Nyan ka pasti enzim bui tapeugah. Tapi meunyoe hana disuntik atra nyan, nyang pertama hana atra haleue atau hana ipuwoe keunoe atra haleue dan sebagainya. Nyang keudua, meunyoe hana tasuntik atra nyan meutheun buet, ka jeuet. Iwoe rot darurat. Nah, oh, ka takheun jeuet sama dengan ka enzim ka lam tuboh. Ya. Sama dengan proses jih pun, ataupun ka, proses jih ka haleue atau haleue lam tuboh nyan. Atra dalam hana iktibar hareuem. Atra dalam nyan, ya, atra suntik nyan. Peusuntik atra hareuem lam tuboh tanyoe han jeuet. Tapi apakah atra nyan mantong keu najih? Hana lé. Hak nyan hareuem, bah? Hareuem ngon najih berbeda, bah? Hareuem ngon najih berbeda. Nyoe najih atra nyan, meunyoe ka trok lam badan nyan hana kira, hana kira najih. Memang ka meusapat ngon najih, hai ngon darah. Cuman peue keuh atra nyan hareuem? Memang hareuem, tapi hareuem tersebut dimaafkan karena darurat, karena ka geupeumah. Nah, jadi enzim geutanyoe baroe kan, vaksin-vaksin geutanyoe baroe, pakon ulama geutanyoe nyang muktabar jeuet geupeugah karena keudua boh sabab. Pertama adalah faktor mantong simpang siur, nyang keudua, teukeudi nyoe pun daripada enzim binatang nyang haram, maka itu adalah keudong bak darurat. Nyan. Kemudian, yang kelima, meunyoe peureulée menjadi hamba Allah yang muttaqin, tausahakan, yaran nasa kullahum qad najau wa yara nafsahu qad halakat. Geukalon manusia laén ureuëng akan seulamat di akhirat. Yakin geuh watée geu-eu gob ureuëng seulamat di akhirat. Peue sabab? Karena geuyakini ureuëng nyan gét hubungan deungon Allah Taala. Oh, na geupeubuet maksiet, kadang sigohlom meuninggai geuteumé tobat. Oh, gohlom meuninggai-meuninggai, kadang watée meuninggai geunteuk geuteumé tobat. Irumoh meuninggai. Kadang 10 minét sigohlom gobnyan meuninggai geuteumé tobat kepada Allah. Bit taubatan nasuha. Seulamat cit. Wa yara nafsahu qad halakat. Dan ya geuh, geungieng droe geuh sang-sang ureuëng nyang toe keupada maté su'ul khatimah. Ya, jadi geungieng gob nyoe sang-sang, watée geungieng manusia laén, brat yakin geuh sang nyoe ureuëng seulamat. Tapi watée geungieng droe geuh, karena geuteupeue le that-that buet maksiet nyang geupeubuet, buet maksiet lahé, buet maksiet baten, kadang na geutobat, kadang hana seb syarat tobat. Maka lé gobnyan geukhawatirkan droe geuh binasa dan yakin keu ureuëng laén seulamat. Nyan, kata nyan. Nyan keupeue peureulée nyan? Nak bék lahé sifeuet teukabu. Ya. Itanyoe mi dan abu yang dimuliakan oleh Allah, lôn peujeulaih laju tu. Itanyoe treb ya abu. Tangieng teuk droe teuh sang leubeh muphom bacut dari gob. Na kheun teukabu apa na? Hana. Hana. Nyang geukheun teukabu bak amalan, dak bak toe ngon Allah. Ya. Tapi meunyoe meunoe, itanyoe memang mah dua. Sidroe dokto ngon ureuëng biasa. Di dokto meurasa droe leubeh muphom ileumé keudoktoran daripada ureuëng nyang hana, nyan na teukabu apa na? Hana. Karena kon bak masalah ibadah. Teukabu nyan adalah bak masalah ibadah, bak masalah toe ngon Allah peue hana. Itanyoe tayakin sang toe that tanyoe ngon Allah. Di gob sang-sang kobra jiôh laju. Sang-sang gob cit ka toe neuraka pasti kataan-kataan. Nyan nyang teukabu. Tapi meunyoe bak masalah ileumé agama, nyan hana masalah. Masalah ileumé-ileumé nyan hana masalah. Masalah geutanyoe meu'ah tapeugah leubeh na rezeki tanyoe ngon gob. Nyang han geubi peue pumbong droe nyang han geubi. Tasurak keunoe keudeh bahwa geutanyoe leubeh carông daripada gob-gob bangai nyan nyang salah. Tapi peurasaan droe tateupeue bahwa droe di tanyoe ka lheueh tacok spesialis ileumé tersendut lah. Igob beuteupeu tan, gob dah. Sehingga lé tanyoe beurani dah berbicara bak masalah ileumé nyang ka lheueh tapeulajari nyan, hana kheun teukabu. Nyang teukabu imeu'en bak amalan, ibadah, bak masalah toe ngon jiôh deungon Allah Taala. Watée tangieng gob, sang malem, sang saleh lôn, nyan saleh sang até. Peue makna saleh lé? Sang le amalan lôn ngon gobnyan, ka masalah dah. Sang lôn leubeh toe keu seulamat, gobnyan leubeh toe keupada nyan ka masalah. Nyan teukabu meurasa geutanyoe leubeh mulia di pandangan Allah ketimbang gob. Meunyoe rak, laén hana. Artinya bèk talampau cit tu. Sesama manusia hana peue-peue. Sesama manusia kiban? Artinya, antara manusia dengan manusia. Manusia kan boh. Boh sama dengan ego, ego sama dengan kan sombong. Kemudian, kadang-kadang begitu, ya, maaf, maaf, lagi. Lagèe Abi peugah contoh anu. Manyang tipu tu bukan ngon ureueng laén. Sama dengan itu boh. Yang kan sama-sama manusia. Bukan terhadap Allah. Hal itu kan. Takheun tapeugah bak ureueng, contoh jih meunan. Ya. Leubeh lôn teupeue lôn keutimbang gobnyan. Nyan meunan nah. Nyan seucara iktikeuet hana masalah. Cuma bak bahasa geutanyoe kadang nyang masalah jih, watèe tapeugah nyan bak gob menghinakan ureueng laén, nyan nyang masalah. Watèe tasampaikan, cara tasampaikan bak ureueng laén, nyang unsur tasampaikan tersebut na unsur meuhina gob. Nyan masalah. Meunyoe seukeudar tapeugah bak ureueng, meunoe contoh, ka meudebat nyoe kan, ka meudebat bak masalah saboh peue kesehatan lah tapeugah. Lalu supaya lé geutanyoe nak clear masalah tapeugah bak ureueng, meunoe ju tapuwoe bak dasar. Ilôn lôn jak sikula nyoe 6 thon ka. Di gobnyan kon bideung nyan, nyan tapeugah nyan toh. Ilôn ka lheueh lôn kuasai nyoe, nyoe, nyoe. Gobnyan hana geukuasai nyan. Nyan cit cara peugah cit. Nyan hana masalah. Karena apa? Lam tapeugah nyan tidak bermaksud untuk menghinakan ureueng laén. Apabila watèe tapeugah haba tersebut merendahkan ureueng laén, radeh masalah. Watèe tapeugah merendahkan. Nyan peue gobnyan, meugeuteupeue droe geutan tapeugah kan? Ilôn meunoe-meunoe ka, nyan ka masalah. Cara peugah geutanyoe. Iktikeuet geutanyoe, yakin geutanyoe bak saboh ileumèe unggul geutanyoe, hana masalah. Nyang geukheun tagabo adalah merasa akram, leubeh mulia geutanyoe dalam pandangan Allah, leubeh yakin seulamat geutanyoe ketimbang ureueng. Nyan nyang masalah. Leubeh toe tanyoe keu Tuhan, leubeh lagak syurga tanyoe keu syurga gobnyan, ka begitu. Ha, nyan keuh tagabo. Mulia dalam pandangan Allah Taala. Meunyoe meunoe. Leubeh tinggi geutanyoe ngon gob secara posisi badan. Na keuh tagabo peue na? Sang lôn gobnyan tinggi lôn, takheun. Na tinggi peue na? Hana. Leubeh gleh honda lôn, honda gobnyan. Na masalah peue na? Hana. Makanya kon bak nyan jih, bak ibadat. Ha, silakan. Nyan kon. Nawaitu peugah nyan. Meunyoe cara tapeugah meungejek, ka dosa tapeungejek. Cara tapeugah merendahkan dosa. Tapi meunyoe cara tapeugah memang nyan kan bak intonasi kan. Cara peuteubiet su sagai. Tapeugah bak ureueng kan. Watèe ka na masalah, nyan keuh gobnyan nyan meusigoe meudawa geutanyoe tapeugah. Lalu tajelaskan bak ureueng laén, bèk sesat ureueng laén. Gobnyan hana geujak keulaih, hana geujak peue tapeugah kan. Cara peugah standar tapi meunyoe cara peugah tinggi bacut, menghinakan, mengejek, masalah. Masalah jih rak mengejek, keu rak tagabo. Meunyoe saban beujak tu kan? Kiban tu? Itu dah keu lagèe nyan. Ureueng jih saban beujak ngon teungoh, batu orang mayang. Dah beujak. Aduk nemu gitu. Ya, nyan iwoe meuseu rak tagabo hana iwoe. Enteuk takhawatirkan nyang bèk sagai itamong rak unsur ghibah. Meuseu hana ureueng ikeue kah? Meunyoe seperti ghibah, tapeugah sesuatu ilikot ureueng laén nyang apabila iteupeue beungèh, sakét até. Kamoe nyan, itu lagèe kamoe yue pakai. Ya. Peugah haba luar biasa. Keu dia, oh, ka peugah. Sudah han buet dan. Ya. Tak aduk nemu yue. Yang dah jelas lagi. Nyan keuh nyang menyakiti hati gob. Oh, nyan. Maka jih ghibah mi dan abu. Ya. Pesan, na meucah masalah, takot mati. Maka jih bahasa ghibah nyan kalon mi dan abu. Bahasa apabila tapeugah atra nyan ilikot gob, nyang pertama peugah ilikot gob. Dan apabila tapeugah sakét, sakét até. Mai gobnyan peue meunyan tapeugah, sang meugeutée dan kan? Hana masalah. Karena geukait apabila tapeugah itu pun sakét, sakét até. Jih keunan meutingkat ureueng nyan. Ladôm ureueng sensitif. Ladôm ureueng bèk lé tapeugah, nyan tak-tak han lut gobnyan kan? Ha, nyan masalah. Nyan ban. Kemudian takalon bacut teuk. Wal maqalah as-sabi'ah. Kemudian makalah yang ketujuh daripada Ali radhiyallahu anhu. Daripada Ali radhiyallahu anhu. Mi dan Abu, sini kalau nino. Saidina Ali, cara tameudoa keu Saidina Ali dua macam. Radhiyallahu anhu ngon karamallahu wajhahu. Kan mana? Meunyoe sahabat lain kiban? Radhiyallahu anhu. Semoga Allah meridainya. Meunyoe Saidina Ali jeuet dua macam. Radhiyallahu anhu ngon karamallahu wajhahu. Semoga Allah geupeumulia wajah gobnyan. Peue sabab? Peue sabab Saidina Ali geuyue meudoa deungon karamallahu wajhah? Karena lé gobnyan seujak ubit hantom pernah geuseumah patong. Meunyoe sahabat laén na nyang silap. Tapi hana masalah, karena pakon sigohlom Islam. Cuma pakon sahabat laén leubeh utama, nyan disebabkan kedekatan beliau, perjuangan beliau dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh Umar ngon Abu Bakar, soe leubeh mulia? Mulia Abu Bakar. Peue sabab? Bukti jih sineuk. Watée Nabi diembargo, Umar bin Khattab geuneuk mé perbekalan, geuneuk jok makanan kepada Nabi dan semua yang kebutuhan Nabi. Bak Umar nyan ka le, tapi teungoh reuôh geukoh lé Abu Bakar geumé leubeh le lom. Watée Nabi sakét, sakét nyang membawaki kepada wafeuet Nabi sallallahu alaihi wasallam, geuyue dong Umar lé Bilal, geuyue dong imum lé Bilal bak Umar bin Khattab. Neudong lé Umar bin Khattab, neujingeuk dari jendela oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, neujingeuk lam masjid nyang dong imum kon Abu Bakar. Soe cit? Umar. Neukheun lé Nabi peue? "Ya'ballahu illa ayyu'ammiman nas Abu Bakar." Allah hana tueng, hana teurimong, hana tem nyang dong imum manusia adalah kecuali Abu Bakar. Maka jih, inan keuh ateueh dasar nyan, penjelasan Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Bakar phon nyang paling mulia, kemudian Umar, kemudian Utsman, kemudian Ali. Sekalipun Ali nyoe na dua boh doa, kan? Karamallahu wajhah, semoga Allah memuliakan wajahnya, dan radhiyallahu anhu. Ya. Pun disampaikan oleh Ali radhiyallahu anhu, "Laula khamsu khisalin," andai bukan limong boh sifeuet nyang teucela, "lasaran nasu kulluhum salihin," maka sungguh manusia nyoe mamandum jeuet keu ureuëng saleh. Ya, maka tapeujiôh limong boh peukara tersebut, tameulakée bak Allah beujeuet keupada ureuëng saleh. Mi dan Abu yang dimuliakan oleh Allah, maka jih lé geutanyoe kan geuanjurkan setiap saat geuyue peuleueh doa. Geuyue peuleueh doa. Lagée nyang ka lôn sampaikan nyang ka likot dalam kitab Jami'ul Ulum wal Hikam Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullahu taala, salah saboh cara nak mustajabah doa, doa nyan beuseuring tapanjat. Salah saboh cara nak mustajabah doa, beukayém tameudoa ngon doa, doa nyan. Maka lé geutanyoe kan watée lheueh seumbahyang, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Nyan doa nyang hantom pernah neukeubah lé Nabi sallallahu alaihi. Toh-toh doa hantom pernah neukeubah lé Nabi lheueh seumbahyang. Nyang lôn tuléh, na pernah lôn tuléh, kan na pernah lôn baca. Allahumma antas salam, Allahumma la mani'a lima a'taita. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya muqallibal qulub. Nyan doa-doa hantom pernah neukeubah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka watée tameudoa ngon doa nyan lé geutanyoe dua boh meurumpok phala. Pertama, phala na tameudoa na phala? Nah, yang kedua adalah taikot kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Mi dan Abu, meunyoe peureulée mustajabah doa, dalam berbagai kitab, leubeh-leubeh kitab yang menjelaskan tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah beuseuring tameudoa ngon doa nyan. Sering talakée beujeuet geutanyoe ureuëng saleh, beujeuet ureuëng muttaqin, maka insya Allah nyan akan neuistijabah lé Allah bak saboh uroe. Pajan, wallahu alam. Yang jelas Allah neujanjikan soe nyang meulakée akan neuistijabah. Hana neuistijabah di dunia pun, neubri di akhirat. Hai lé ureuëng di dunia kadang lé nyoe cukup peureulée, padahai doa sabe-sabe Allah neupeujeuet lé ureuëng saleh, neupeujeuet lé ureuëng saleh. Kadang uroe akhirat singoh dengan kekuasaan Allah, hak Allah nyan peuduek geutanyoe bersama ureuëng saleh. Pun kheun oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, andai bukan karena limong boh sifeuet, maka manusia nyoe mamandum akan menjadi ureuëng nyang saleh. Yang pertama, al-qanaah bil jahli. Merasa cukup, merasa puas dengan kejahilan ilmu agama. Nyoe nyang bahaya. Meunyoe andai hana sifeuet nyan bak geutanyoe, geutanyoe jeuet ureuëng saleh. Cuma karena na sifeuet nyan, maka jih payah lé geutanyoe jeuet keupada ureuëng saleh. Peue nyang peurtama, seunang até tateurimong geutanyoe mantong jahé lam ileumé agama. Ya. Nyoe tateupeue droe teuntang rukon iman gohlom göt bèrèh, rukon Islam gohlom göt bèrèh, cara tata cara seumbahyang, peureulèe sunat, cara ikot imum gohlom göt bèrèh. Tapi hana peue nyan tapeutheun. Hana tacuba untuk tahilangkan, hana tacuba untuk tapeugadôh ileumé. Hana tapeugadôh keujahilan tersebut dengan cara tamita ileumé. Ha. Neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuh hana tém meurunoe, maksud jih hana tém meurunoe. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Nyan. Allah sangat neubanci, neubenci ureuëng nyang cukup mahir ngon ileumé dunya, tetapi cukup bodoh ngon ileumé akhirat. Nyan. Na bak dia apa? Kena, hanté dah tepat. Ngon ileumé dunya, ileumé mita péng, ileumé psikologi, komunikasi, ileumé ada berapa pula. Nyan cukup mahir nyan. Tapi ngon ileumé teuma Allah, ileumé tauhid, ileumé tasawuf, ileumé fiqah, nol besar. Nyan cukup bahaya. Cukup ngon Allah Taala geutanyoe. Maka alhamdulillah deungon na tajak beuet lagèe nyoe rupa, bacut-bacut tapeugadôh keujahilan. Selain tamita ileumé nyoe juga merupakan ibadah yang terbesar di sisi Allah Taala. Dzambul alim dzambun wahid. Dosa ureuëng malém saboh dosa. Ureuëng maksiet, ureuëng malém nyang peubuet maksiet saboh dosa. Dosa maksiet nyan. Wa dzambul jahil dzambani, dosa ureuëng jahé nyan dua boh. Peurtama maksiet nyang geupeubuet, nyang keudua hana geuteu'oh cara taubat, bahkan kadang-kadang hana geuteupeue nyan maksiet, nyang hinan dosa. Ha, maka jih lé geutanyoe leubeh mudah seulamat ureuëng malém peubuet maksiet ketimbang ureuëng jahé. Ureuëng malém watèe geuteupeue peubuet maksiet nyan na reuncana cegah atra nyan. Ka rôh lam maksiet tersebut na reuncana beuh. Kenapa geuteupeue nyan maksiet? Nyang jahil tok-tok, brat that-that jahil, kadang hana geuteupeue nyan maksiet, santai mantong. Ya, tantang nyan biasa, hana masalah. Padahai dalam catatan malaikat itu adalah dosa. Rawahu Dailami. Wal hirsu ala dunya, yaitu ureuëng nyang sangat brat that-that bak geujaga dunya. Makna geujaga dunya inoe adalah geujaga perbendaraan dunia. Geumita jabatan brat that-that nyang nawaitu kon akhirat, geumita rezeki sehingga geutinggalkan kewajiban geupeubuet larangan Allah, itu adalah penyebab ureuëng-ureuëng nyang jauh daripada menjadi seorang yang muttaqin. Neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Az-zuhdu fid dunya yurihul qalba wal badan, war raghbatu fiha tut'ibul qalba wal badan." Zuhud lam dunya, makna zuhud kiban makna zuhud? Ya, kiban makna zuhud? Zuhud kiban makna zuhud, mi dan abu, na teuingat dah? Peue geukheun zuhud nyoe ureuëng hana péng, ureuëng gasien? Nyang meunan kheun zuhud? Kon. Nyang geukheun zuhud, neukheun lé ulama-ulama, hana geukheun zuhud bak ureuëng hana péng. Ka meunan? Nyang geukheun zuhud kiban adalah harta na, tapi harta bak jaroe hana geupeuduek lam até. Arti jih, na harta tidak membuat ia itu terganggu dalam ibadat, hana geumé lam ibadat. Makna hana geumé lam ibadat, bèk talampau, bèk teuk hana geuibadat ngon harta, ka meunan phon. Watèe geupeubuet ibadat, han karu lé geuh ngon, han gadôh khusyuk ngon harta, nyan kheun zuhud. Jadi watèe geukheun zuhud nyoe bèk muphom lé geutanyoe keu lagèe bahasa ureuëng awai, itangèe-itangèe rhot ranté geuh, jakrong saboh macam, keupiah saboh macam. Meusapu tan saja, ka meunan zuhud. Nyang geukheun zuhud adalah donya tidak mempengaruhi hilang khusyuknya dalam beribadah. Nyan geukheun. Maka jih zuhud bèk tamuphom lé geutanyoe bak ureuëng hana péng kon. Bisa bak ureuëng na péng, bisa bak ureuëng hana péng. Nyan kheun zuhud. Zuhud di dunia, yurihul qalba wal badan, itu mengistirahat hati dan badan. Kemudian cita-cita besar untuk memakmurkan dunia, artinya meminta kekayaan, meminta pangkat, meminta segalanya yang sifatnya duniawi, yang hana rencana untuk beujeuet keu bekal akhirat, tut'ibul qalba wal badan, itu melelahkan hati dan badan. Dan memang nyoe mi dan abu yang dimuliakan Allah. Itanyoe nan berarti tapaksa droe ateueh sesuatu nyang brat bak tarai. Na hék peue na? Kok brat hék. Contoh ureueng mutang tapeugah. Cit memang hana ék, kon pakaian gobnyan, tapi geu-eu gob kai mubuet, geumubuet lé gobnyan, geumutang. Kok hék lé. Ilôn hinoe meurumpok katanya. Rupanya meunoe nyang geukheun melelahkan hati dan tapaksa droe sesuatu kon makanan droe, keunan ureueng Aceh. Nyan kon makanan tanyoe, nyan kon buet geutanyoe nyan. Tapeubuet cit tapaksa, hék sakét ulèe. Sakét ulèe, hék badan. Sehingga watèe hék ulèe, hék badan, ibadat ini dah. Nah, jadi nyoe yang disampaikan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka. Tamita pangkat deungon cara beutôi, hana takeubah keuwajiban, hana tapeubuet maksiet, nawaitu geutanyoe ngon pangkat tersebut taneuk bantu agama Allah. Na geukheun donya? Hana. Nyan meunurut Imam Al-Ghazali, meunurut Syekh Habib Umar Al-Hafidh. Hana geukheun donya. Walau nyang ieu lé ureueng pun tamita dunia, tamita harta cula-calo, tamita pangkat cula-calo, tamita geular cula-calo. Nyang nawaitu geutanyoe keu akhirat. Watèe tamita nyan hana takeubah keuwajiban, hana talakukan keumaksiatan. Nyan walau bak mata ureueng donya, lam pandangan Allah kon donya. Ucit mita akhi, meuphala ata nyan. Oh, nilai lé manusia, ka paloe that teuga geulet donya, bah beunilai keudeh. Bak tanyoe hana urusan ngon manusia. Gob sakét ulèe, ka sakét ulèe. Jadi bèk salah-salah. Tapi nyang geukheun donya kiban, bak mita harta, mita pangkat, mita keududukan, mita geular dan sebagainya. Jih, tapeubuet atra hareuem, tatinggalkan nyan keuh donya. Kemudian, diriwayatkan juga bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Sebaik-baik dunia, sebaik-baik negeri adalah ureueng nyang mempersiapkan bekalnya untuk akhirat, sehingga dia diridai oleh Tuhannya." Sebaik-baik nanggroe adalah nanggroe donya nyang watèe geutanyoe taudép lam nanggroe donya tersebut, tapersiapkan bekal untuk menuju akhirat. Nyang keujeuet han geubi caci dunia, dunia nyoe, bumoe nyoe han geubi caci. Kehidupan nyoe han geubi caci. Karena apa kan? Kehidupan nyoe adalah kesempatan untuk tamita bekal untuk akhirat. "Wa bi'satid daru darud dunya liman saddathu an akhiratih wa qassarat bihi an ridha rabbih." Dan seubrok-brok dunia adalah ureueng nyang watèe geuudép lam dunia, bak geumita dunia tersebut menutup dia daripada akhirat dan dia itu jauh daripada Tuhannya. Bak geumita dunia, tutup jalan menuju akhirat dan lé gobnyan beungèh Tuhan. Nyan nyang seubrok-brok kehidupan nyang geujalani oleh sidroe ureueng. Kemudian yang kedua, yang menyebabkan pencegah seseorang itu menjadi ureueng nyang saleh adalah syuhhu bil fadli, yaitu kriet that-that padahal dengan harta yang ka leubeh daripada hajat. Meunyoe geutanyoe hana tameuseudeukah deungon saboh harta nyang harta tersebut tabutuhkan, na geukheun ureueng kriet? Hana. "Yas'alunaka 'anil infaq." Ya, mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, kata Allah, peue nyang harus diinfakkan? "Qulil afwa." Neukheun lé Allah, neupeurunoe bak Nabi, tajaweueb lé gata, wahai Nabi Muhammad, nyang geutanyoe infak adalah atra nyang leubeh dari harta. Ka sép keubutuhan geutanyoe baru tameuseudeukah. Nyan nyang geuyue. Maka jih ureueng watèe jak lakèe seudeukah seudangkan hana geubi, na ruti sikrek bak jaroe geuh, nyang ruti nyan keu bu cot uroe. Cuntoh tapeugah. Jak lakèe lé ureueng ruti nyan hana geubi, na geukheun kriet? Hana, karena butuh pada ruti nyan. Teuma meunyoe geujok, nyan ureueng paleng mulia. Tapi na geukheun kriet nyang sehingga geucela lam agama? Hana. Nah, bèk salah-salah. Nah, jadi lé geutanyoe, lagèe cuntoh dalam surah Husnul Khatimah, meutuléh lam kitab Ihya Ulumuddin. Kiban geukheun ureueng nyan adalah, apui kheueh na geukheun ureueng nyan ureueng geumaséh, ureueng dermawan, di mana lé gobnyan watèe ilakèe seudeukah lé ureueng laén hana geujok. Peue mantong geukheun ureueng dermawan? Geujaweueb adalah, mantong geukheun ureueng nyan ureueng dermawan sekalipun hana geujok seudeukah, apabila hana geujok seudeukah tersebut memang teungoh peureulèe keudroe, han sép keudroe pih, sehingga hana geumeuseudeukah. Seudeukah. Nyang nawaitu meuseudeukah na, niet meuseudeukah na apabila na keulebihan, tapi pakon hana geujok bak uroe nyan? Karena han sép keudroe. Ya, nyan hana geukheun ureuëng kriet. Hino-hino deungon cit. Cuman meunyoe geujok leubeh gét. Nyan lagée mi dan abu yang dimuliakan oleh Allah. Na sidroe ulama. Meubek salah nan beliau Imam Abu Laits. Dalam lumpoe salah sidroe sahabat gobnyan geutanyong lé sahabat lam lumpoe, lheueh meuninggai Imam Abu Laits tersebut, deuh lam lumpoe sidroe sahabat gobnyan. Geungieng Abu Laits tersebut dalam syurga Allah Taala, indah that-that, dalam kondisi yang sangat gét that-that. Geutanyong lé sahabat tersebut, "Wahai Imam, ngon peue droeneuh tamong syurga?" Imam Abu Laits kan cukup le karang kitab, ulama tasawuf. Peue jaweueb lé Imam Abu Laits, "Ngon seubab lôn peulimbot mie bak saboh malam nyang bak malam nyan jitreun salju." Nah, cukup sepele tapike lé geutanyoe. Padahai geuteumuléh cukup le kitab, cukup le geuteumuléh, geuseumeubeuet cukup le. Geutanyong lé sahabat gobnyan, "Ngon peue neutamong syurga?" Mungken neujaweueb lé Allah, neubri thée lé Allah bak Imam Abu Laits. Geujaweueb lé Abu Laits, "Bah, ngon seubab lôn peulimbot mie bak saboh malam leupie that-that. Lôn suet bajée lôn peulimbot." Nyang keuh nyan tamong syurga. Imam Al-Ghazali ngon peue tamong syurga dalam satu riwayat? Daweut. Teungoh geutuléh kitab, trap itreun lat. Grah that-that lat, geupeutheun. Sehingga hana geupinah-pinah, sehingga tulisan huruf nyan ka raya, ka tubai, ka itreun ju-ju Daweut. Ha. Jadi, mi dan abu yang dimuliakan oleh Allah, ada neusampaikan bahwa saboh buet ibadat nyoe sekalipun ringan bak mata geutanyoe, kadang dalam pandangan Allah nyan rayeuk that-that. Lagée sidroe sahabat nyang neupeugah lé Nabi, keukuatan sahabat tersebut lagée 1000 droe teuntra, Ka'ka'. Ka'ka' tersebut, gobnyan geutamong Islam. Ka lheueh geudeungoe bahwa na sidroe ureuëng nyang geupeugah droe keu Nabi nan Muhammad. Peugah gét that-that akai, gobnyan adalah Al-Amin, As-Sadiq, wal Masduq. Hana geutamong cit Islam lom. Kenapa? Ka gohlom meurumpok langsung deungon Nabi. Sehingga bak saboh uroe, nyan Ka'ka' nyan ureuëng teuga that-that. Neujak teuk lam saboh gurun pasir, neungieng unta han ék lé beudôh, neuplueng lé Ka'ka' tersebut, neuék kuda, neujak cok ie nyang khot neujieb keudroe nyan, neucok ateueh kuda, neupeutreun neujok keu unta tersebut. Neupeujieb. Neungieng lé salah sidroe sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neukheun lé sahabat Nabi, "Innallaha yasykuruka ala ma fa'altah." Wahai hamba Allah nyang geutonan, Allah nyan sangat berterima kasih kepada buet droeneuh nyang ka lheueh neupeubuet nyoe. Teukeujot Ka'ka' tersebut. Geutanyong, "Soe peugah atra nyan? Cukup gét bahasa nyan, soe peugah?" "Nyan adalah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Peue geupeugah lé Rasul gata?" Geutanyong. Padahai gobnyan ka galak geuh, tapi hana pernah geudeungoe langsung. Geujaweueb lé hamba Allah tersebut, lé sidroe sahabat Nabi tersebut, "Likulli kabidin ratibin sadaqah." Tameuseudeukah keupada saboh binatang nyang mempunyai jantong, nyan jeuet keu seudeukah. Ya. Tameuseudeukah keupada saboh binatang nyang na jantong, ari makhluk hidup, nyan geukheun seudeukah. Geuulang-ulang teuh lé Ka'ka'. Geubeudôh geuwoe rumoh, geupeugah bak rumoh. Nyoe barô lôn deungoe saboh kalimat nyang diucapkan oleh ngon Muhammad, sahabat Muhammad. Maka bak uroe nyoe lôn saksi dan ka lheueh lôn jak bak Nabi, lôn meusaksi bahwa gobnyan adalah sidroe Nabi. Nyan ban. Teupeugah mi dan abu yang dimuliakan oleh Allah, nyan ban balasan Allah Subhanahu wa Taala ketika lagée nyoe mencintai seekor binatang. Mi dan abu, oke, ci lôn tanyong bacut. Tacok ruti bak jaroe teuh, tapri keu sidom, na pahala peue na? Nyan ban. Bak saboh uroe, tacok meuseupue kah? Na pahala? Na kah? Tacok saboh binatang, tacok saboh makanan, tatiek lam krueng, nawaitu tameuseudeukah keu eungkôt, na pahala peue na? Na, tapi nyoe bék meubalek-balek, ya ladôm meunawa. Ureuëng boh tangke lah. Peue? Take. Take, ya. Sesajen. Nyan meunyoe sesajen tersebut nawaitu, tapi sang hana. Meunyoe nawaitu jok keu binatang, hana masalah. Meunyoe nawaitu jok keu jén, nyan masalah. Ah, makhluk jén. Tapi geupeubeda. Karena dalam hadis Nabi adalah jantung yang basah. Dalam hadis Nabi adalah jantung yang basah. Jeuet meuseudeukah keu jén na saboh kil apabila untuk menghindari keburukannya, ya kan jeuet. Nah, Untuk menghindari keburukan. Tapi nyan pendapat nyang leumoh that. Secara pendapat kuat adalah han geubi. Termasuk, nah, arjih binatang, meunyoe binatang secara umum. Nyoe teuk bèk meutuka lom nyan, contoh nyang salah lam masyarakat geutanyoe lôn kalon. Bak bom ikheun, bom ikheun kubu, ha? Tanom meuh beu. Bu kubu baru cok meuh beu tanom, nyan masalah. Karena nyan geukira israf. Israf. Tabdzir ngon israf beda, mubazir ngon israf beda. Meunyoe geukheun mubazir, ka beutôi tapeuduek inan tapi berlebih-lebih. Tapajoh bu sampai keumang pruet. Nyan bu ka nyan untuk tapajoh. Tapi berlebih-lebih, nyan geukheun mubazir. Meunyoe israf kon hinan neuduek, taboh keunan. Nyan geukheun burak israf. Meuh untuk tapakai pakaian, harta. Tabeudôh tayak ta, nyan geukheun israf, hareuem. Tidak pada tempatnya. Ka jih teukeudi na kebiasaan. Oh, na alasan meunoe alasan. Nak tingat keu kubu nyan lagèe tingat keu meuh, ka meunan? Nyan hana cocok alasan. Ya. Oh, teukeudi ka lheueh tapeubuet beureukat ka keuh. Tatobat pada Allah Taala kan? Oh, meunyoe mantong meupat aku lom. Kemudian, bacut teuk, Ar-riya fil amal, riya di dalam beramal. Makna riya bunoe adalah meninggalkan keikhlasan. Arti jih beribadat geutanyoe bukan karena Allah Taala. Neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamah man yurin nasa anna fihi khairan wala khaira fi." Ureuëng nyang paleng rayeuk adeueb uroe kiamat singoh adalah ureuëng nyang geupeuleumah ibadat keupada manusia. Memang ibadat tujuan untuk jikalon lé manusia, mendapatkan kepujian manusia. La khaira fihi. Bak ureuëng nyan hakikat droe hana kebaikan. Geupeuleumah kebaikan bak keu gob, dan padahal lam pandangan Allah itu bukanlah sebuah kebaikan. Haba'an mansura. Jadi saboh ibadat nyang tapeubuet kon karena ibadat, kon karena Allah, maka ibadat tersebut hana teurimong. Mi dan Abu, bacut. Itanyoe tapeudong masjid saboh sidroe. Tahu nah? Nawaitu tapeudong masjid bunoe untuk peuleumah bak bahwa geutanyoe ureuëng kaya, ureuëng geuakai, ureuëng geumaséh. Ikhlas boh na? Hana. Ria, na phala? Hana phala. Min haitsu ibadahnya hana phala. Tapi bak masjid geutanyoe bunoe, imanfaat lé gob, iseumbahyang, iktikaf, i radeh deungon meurumpok phala. Rak peubuet phon nyoe hana phala deh. Karena pakon hana ikhlas. Meurumpok phala pura, intifa'un nas, icok manfaat lé manusia. Maka jih kan? Nyan ka ikhlas berarti. Ka ikhlas. Nyan ka ikhlas. Karena pakon lillahi ta'ala. Peuudeb syariat nyan kan syariat Allah kan? Nyoe dan bukan pura. Memang geuneuk peuleumah bak ureuëng. Mah dah peugah, saboh cit contoh. Geupaksa lé panitia masjid atau lé geuchik untuk meuseudeukah masjid. Nah, hai raneuk ureuëng kaya, tah keunoe péng bacut kheun. Geutarek ju, contoh dah peugah kan. Jok droeneuh bacut, ka geujok. Latée kamoe mon, mon kan. Hana ikhlas. Nyan phala hana ikhlas. Rak na phala gobnyan, masjid nyang geupeudong lé gobnyan teungoh, icok manfaat lé manusia ibadat. Ka rak deh phala kan. Ka jih lé tanyoe dak-dak sigoe-goe geupaksa lé teungku imum, lé geuchik untuk peubuet meuseudeukah. Ha, ka geuteurimong keu Tuhan Allah Taala. Hana phala phon, na phala manfaat. Rak na lagée nyan. Nyan intifa kan, phala intifa. Kemudian bacut teuk yang terakhir, wal i'jab bir ra'yi, ujub dengan pendapatnya sendiri. Arti jih peue? Lé geutanyoe tanggap saboh ibadat nyang ék tapeubuet, saboh karunia kelebihan nyang mampu geutanyoe peubuet tersebut adalah faktor kecerdasan droe teuh, faktor carông droe teuh. Pakon ék taseumbahyang? Karena memang teunaga droe, karena memang sadar droe lom. Jadi hana tapeulibatkan Allah, seolah-olah Allah hana rhot lam mampu geutanyoe beribadat. Nyan ujub geukheun. Ya. Ujub meunyoe takabur na peureulée na ureuëng? Peureulée na ureuëng tapeubandeng tanyoe ngon gob. Tapi meunyoe ujub jeuet sidroe di rumoh, i gob malam teungoh éh. I tanyoe teungoh ujub, teungoh dosa keudroe. Taduek di rumoh taduek-duek malam i gob ka éh ka teungoh dari tanyoe muncul tu. Ilôn bunoe na seumayang jamaah na meunoe udeh. Memang ata droe nyoe, beureukat droe. Nyan kan baik. Jadi gob teungoh istirahat malam, tanyoe teungoh ujub. Ujub adalah dosa. Jadi kiban nak gadôh ujub nyan kiban cara? Peugantung meumandum deungon Allah. Nyoe mampu jih karena Allah, mampu jih Allah bri, mampu jih Allah bri. Nyan ka gadôh ujub. Nyoe deungon maunah bantuan Allah Taala. Lôn rasa Mi dan Abu ka jeuet inoe. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, peue nyang ka lheueh geutanyoe sampaikan bunoe menjadi ibadah, menjadi pengetahuan, terutama untuk diri lôn tuan sendiri, selanjutnya untuk Teungku dan Mi Abu ban bandum. Tabaca sigoe trok surat Al-Fatihah, tahadiahkan pahala kepada ureuëng syik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah atau nyang mantong udeb. Nya, jeuet takirém pahala keu ureuëng mantong udeb? Jeuet. Kemudian kepada gurée-gurée geutanyoe, kepada ureuëng berbuat baik kepada geutanyoe, kepada hamba-hamba Allah, baik nyang geutanyoe turi ataupun nyang hana geutanyoe turi daripada kalangan ureuëng Islam, muslimin dan muslimat, dan tameulakée bak Allah deungon beureukat Al-Fatihah nyang akan geutanyoe baca nyoe, beuneuridha geutanyoe oleh Allah, neupeuampon desya geutanyoe, menjadikan geutanyoe sebagai salah sidroe daripada asoe syurga Allah Taala, meninggal dengan husnul khatimah, dengan kalimah la ilaha illallah, dan beuneuridhai oleh Allah dan oleh Rasul-Nya sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa ala sairi niyatil hasanah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا غفور الرحيم، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا مجيب السائلين، يا لطيف بالعباد، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا سميع الدعاء، يا الله، يا رب العالمين. Kamoe meulakée bak Allah deungon keubeurkahan Asmaul Husna, buleuen haram, deungon keuagongan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ismukal A'zam, deungon beurkah malam Jumu'ah, seulaweuet nyang kamoe baca keupada Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue mantong nyang Allah ridhai daripada kamoe bak malam nyoe dan seupanjang keuhidupan kamoe nyang ka u likot, ya Rabbal Alamin. Kamoe lakée bak Allah peurtama sekali, mohon neupeuampon desya kamoe, ya Rabbal Alamin. Desya lahé, desya baten, lisan, peurbuatan, akidah, iktikeuet até kamoe, ya Allah. Ya Allah, kamoe lakée bak Droeneuh keumatian dalam kondisi husnul khatimah dalam ibadah deungon kalimah la ilaha illallah. Kamoe meulindong bak Allah patah lisan kamoe saat sakratul maut, keumatian kamoe di dalam keumaksiatan, keudurhakaan, keumurtadan, keukufuran, ya Rabbal Alamin. Kamoe meulindong bak Allah daripada demikian, ya Mujibas Sailin. Ya Allah, neubi, ya Rahman, ya Rahim, di dalam sisa keuhidupan kamoe nyoe nyang akan datang, beuleubeh le keutaatan, keusalihan kamoe dibandingkan keumaksiatan kamoe, ya Rabbal Alamin. Beuleubeh le catatan amalan keubaikan daripada keuburukan. Nabi ya Rahman ya Rahim, Nabi ya Allah, beuseumpat kamoe persiapkan diri berbagai ibadah amalan untuk bekal kamoe udeb di akhirat Droen, ya Rabbal Alamin. Ya Rahman ya Rahim, ya Karim, ya Mujibas Sa'ilin. Kamoe meupeujroh droen keupada Droen, ya Allah, sebagaimana ka neupeuudeb kamoe dalam keuimanan, keuislaman, ka neujadikan kamoe hamba Droen nyang meulakukan seumbahyang limong watée siuroe simalam. Nyang ka neujadikan kamoe, ya Allah, ureuëng meulakukan berbagai rukon-rukon Islam dan kamoe peucayai berbagai rukon-rukon iman. Kamoe berhusnudzan meupeujroh droen keupada Droen, ya Allah, keutika ka neupeuudeb kamoe di dalam keutauhidan. Kamoe lakée bak Allah meunan cit, ya Allah, neupeumaté kamoe di dalam keutauhidan, keuimanan, keuislaman, keutaatan, ya Rabbal Alamin. Peujeuet kamoe nyoe, ya Allah, beuteumasok asoe syeuruga Droen, ya Mujibas Sa'ilin, bi rahmatika ya akramal akramin. Ya Mujibas Sa'ilin, ya Akramal Akramin, ya Arhamar Rahimin, peujeuet kamoe, keuturonan kamoe, beuteumasok hamba-hamba Allah nyang saleh, hamba nyang taat, asoe syeuruga Droen, peunolong agama Droen, peuudeb sunnah Rasul Droen sallallahu alaihi wasallam. Peujeuet kamoe, ya Allah, beuleu faedah keupada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peujeuet kamoe hamba nyang beusyukur teuhadab nikmat nyang ka lheueh Allah bri keupada kamoe nyoe. Peujeuet kamoe, ya Allah, hamba nyang beusabar ateueh beurbagai keuteuntuan Droeneuh, ateueh huköm hakam Droeneuh, ateueh beurbagai peue mantong nyang Allah cubai kamoe daripada beurbagai cobaan dan musibah, ya Rabbal Alamin. Nabi, ya Allah, peue mantong nyang ka Allah bri cobaan keupada kamoe beujeuet sibagai peunghapus daripada desya-desya kamoe. Beujeuet sibagai peungangkat deurajat kamoe di sisi Droeneuh, ya Rabbal Alamin. Ya Mujibas Sa'ilin, ya Akramal Akramin, neupeuleumbot até kamoe, ya Allah. Neuseuntoh até kamoe, ya Allah. Neupeujeuet até kamoe, ya Allah, teumpat hinggapnya beurbagai keuimanan, keutakwaan, keusalihan, ya Rabbal Alamin. Bi rahmatika ya Mujibas Sa'ilin, ya Akramal Akramin, ya Mujibas Sa'ilin. Sering kamoe, ya Allah, mengucapkan selawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang, sering kamoe, ya Allah, menyebut selawat kepada Rasul Droeneuh sallallahu alaihi wasallam. Nabi, ya Allah, dengan berkat selawat nyang kamoe baca, dengan hati kamoe nyang ikhlas, dengan hati kamoe nyang rindu kepada Rasul Droeneuh sallallahu alaihi wasallam, beudôh kamoe ngieng, ya Allah, Rasul Droeneuh di dalam lumpoe kamoe nyan, ya Mujibas Sa'ilin, agar kamoe meureumpok syafaat beliau. Beumeuteumé kamoe kunjong kubur beliau sallallahu alaihi wasallam, dan kamoe beuseulawat berhadap-hadapan dengan kubur beliau, ya Mujibas Sa'ilin, bi rahmatika ya akramal akramin. Ya Allah, han sukar peue mantong nyang Allah peumudah, dan han payah meunyoe Allah ka neumudahkan bagi kamoe, ya Mujibas Sa'ilin. Teulihat bak mata kamoe, ya Allah, sukar dan payah, teutapi hakikatnya meunyoe Allah ka neubantu, maka nyan sangat mudah, maka neupeumudah seluruh urusan dunia dan akhirat kamoe, ya Rabbal Alamin. Neutunaikan hajat kamoe, hajat dunia dan akhirat kamoe, ya Mujibas Sa'ilin. Hajat dan berbagai kasat nyang na di dalam hati kamoe nyoe, urusan dunia dan akhirat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Teurimong doa kamoe, ya Allah, dengan tawasul nyang barusan kamoe sebutkan di awal doa, neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah. Neupeumudah urusan kamoe, ya Allah, neupeuteutap kamoe dalam keimanan, keutauhidan, keislaman, ihsan di dalam agama syariat Droen, di dalam sunnah Rasul Droeneuh sallallahu alaihi wasallam. Duhai ya Allah nyang Maha membolak-balikkan hati, neupeuteutab hati kamoe, ya Allah, di dalam keimanan. Peumudah sakratul maut, beu-ék kamoe jaweueb peurtanyaan Mungkar dan Nakir. Beuneuridai kamoe, ya Allah, saat kamoe meuriwang keupada Droen, ya Rabbal Alamin. Na salah kamoe, jika na silap kamoe, Allah bri taubatan nasuha. Lalu Allah teurimong taubat tersebut, lalu neupeukekal kamoe dalam taubat nyan sampoe kamoe meuriwang keupada Droen, ya Rabbal Alamin. Allah tulông kamoe untuk kamoe bersyukur keupada Droen, memperbaiki ibadah keupada Droen, ya Rabbal Alamin. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. وعلى آله.